Kiman jun yate relationship te ase, kiman jun mile ase, apni khan ke koi ase, itu line ase, apni khan karne. Ki sabi. Bas apni duijun na bhal pai mili ase koile enekai thakibo. Aro apni duijun la bithor te na chutu mutu la galti, chutu mutu la gussa para na apni duijun la morom khotom nokuribi, biya nokuribi. Kile koile ajikali la manu khan koi, olop galti hobo, olop gussa hobo, chal charibi, dunia te tai ekla ase niki? Itu nohoi. Jani ase dunia te hazar hazar manu ase, maiki bishi ase, mota bishi ase. Hoile bi apni ekjun logote shadi kuribo to na, ma baba logote jhagara kuribo, biya pabo, ma baba ke bi chari dibo niki? Itu nohoi to na. Bas ma baba bi jhagara kure, ma baba bi biya pai. Hoile bi tai jun aro bhal hoi jai nohoi. Ama khan sab ke bhal pa rakhi ase, bhal pa pali ase. Bas morom la bithor te na, jhagara bi kuribo lage, ki bi kobo lage, hoile bi charibole la kotha nakobi, aro hath nalagabi. Bas ekjun ekjun ke support kuribi, bhal kotha kobi, hosa kotha kobi, ekjun ekjun trust kuribi, aro patient thakibi. Enia ase koile na, apni duijun la morom dangor hobo, aro bhal pa thakibo, aro khushi pa thakibo. Bas chutu mutu la galti, chutu mutu la gussa para na, apni duijun la morom khotom nokuribi, aro biya nokuribi. Aro judi apni galti thakise koile, tai ke jai kena maaf mangibi, aro tai galti ase koile, itu video tai ke share kuribi. Bhal lagibo. Aro apni khan la sathi khan bi enia te ase koile, tahan ke bi share kuribi.